Hello, my people. Wetin dey happen? How una dey? Na me o, that your fave, eh? That your fave girl, Guinea Wonders. That your one and only multi-talented, creative, super sabi woman. Hey, you can see all over my face, happiness full am. I dey happy die because I get friend, I get padi. You know say people wey dey mingle around me na people wey sabi something, people wey dey intelligent, people wey be say dem dey go church, wey dey fill with Holy Spirit. Na so this my padi write Bible. Hey! Omo, body dey sweet me. No be only say him write Bible, he come write am for pidgin, for pidgin English. Is this God not wonderful? Hey! That means say those people wey be say they no sabi read, die say die dos tostos. Now they can read it in pidgin. Now you know say pidgin na that one na universal language for Nigeria. So everybody who no sabi speak pidgin English, that one be say na our mother tongue. That one na our mother tongue. So this Bible now, eh? Make I show una. Make I just show una because hey hey, I dey happy o. This one na my copy. This one na my own copy. Pidgin Bible. Old man fit read am. Young person fit read am. Mama fit read am. Anybody, eh? Conductor fit read am. Ah, and the thing dey sweet. Wait, I go burst una brain, sorry, because I go read my own right now. Okay o, if you want a copy, you fit go download am. You fit get your own for www.pidginenglish.com. E dey available. If you want make dem ship am for you, if you want make dem give you from Yankee, anywhere, any part of the country where you dey, this Bible fit reach your hand. This Bible na im dey sell now. Like if you go church, see, very portable. See now, see. Omo. Hey, I'm so happy o. I go leave details for una. Now you see my own. Now I dey tear this Bible. I go leave details for una in case if una want una own copy, una fit grab am. Hey, nah man, they go do Bible. Hey, hey. Okay, you know what? I go read this thing, First Corinthians for una. Let's do First Corinthians chapter 13. Make I read First Corinthians. Na first time wey I dey see am. In case if I make any fumble my mouth, make una no vex. Make I read am. First Corinthians. Yep. I want see as Bible sweet. See writing. See writing now. Book of First Corinthians. Dey should be after Romans, abi? Abi, abi, my people. First Corinthians chapter 1 verse 13, abi? Chapter 13. First Corinthians. Me I know verse o. First Corinthians chapter 13. 13. I know say na first time wey person dey open this Bible, so I need to see am. First Corinthians chapter 13. Because na wetin I feel say make I read for now. Verse 1. If I talk with tongues of men and angels, but I no get love, I be like bell wey dey ring or cymbal wey dey make noise. Ah! Omo, see, can you interpret, like, in proper English? This one, eh? If I talk with tongues of men, and if I speak with tongues of men, abi? If I talk, oh, no be too cool. Oh, this broken never enter well well. If I talk with tongues of men and angels, but I no get love, I be like bell wey dey ring or cymbal wey dey make noise. That is amazing. God is love. God is amazing. Omo. So una fit get this Bible anywhere o. Make I read Psalm chapter 1 verses 4. But no be so for bad belle people. Dem be like chaff wey breeze dey blow comot. But no be so for bad belle people. Dem be like chaff wey breeze dey blow comot. Wow, it's amazing. Mama, papa, anybody can buy this Bible. So the detail to get this Bible, it's just here. Love you guys. That is it for today. Don't forget to share this video to your friends. Tell your friends to tell their friends about Guinea Wonders. This one na Pidgin Bible.